Нужеца нужерго халаби рокъобха. Бищун дагь нилъее цӀализе бихьизабураб лъабго тасбихӀ. Цо дагьаб махражалда цӀалулев, махражалда гурев, цо дагьаб эркен цӀалулев чи ккананигицин, гъосда тӀасанги гӀемераб хабар биччала. Гьев чи как халат гьабулев чила тӀокӀав цеве виччазего бегьиларила. ГӀемераб жо бицуна нилъеца. Бугеб жо буго гьебха, нойдаги гьеб лъалеб, дидаса лъикӀ лъала нужеда гьеб жо, гьеб гьедин букӀин. Гьеб буго бищун дагьаб лъабго нухалъ тасбихӀ цӀалулеб заманха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀоцебесеб иргаялда баркизе бокьун буго тӀаде щвараб кӀалбиччан къо. Аллагьас баракат-рахӀматгун тӀобитӀулеб батайги, Аллагьас нилъеца Рамазан моцӀалда жанир гьаруралщинал лъикӀал гӀамалал, рарал, таравихӀал, какал, гӀибадат-гӀамал кинабго Аллагьас къабул гьабеги, азаза даражаде бахине гьабун, нилъ загьириял-батӀиниял балагьадаса цӀуниялъе сабаблъунги гьеб батайги. Гьанже Рамазан моцӀалдаса хадусеб тӀоцебесеб рузман къо бугелъул, Рамазан моцӀ нилъеда лъала гӀибадаталъул моцӀ буго гьеб, нилъеца гӀемераб гӀибадатги жинда жаниб гьабулеб, щиб гьазда гьабила абун, цо пикрабалъ букӀиндал, цо гьадин ургъараб мехалъ Рамазан моцӀ нилъеца пикру гьабунани, жив-жив чияс пикру гьабунани, Рамазан моцӀ буго нилъеда нилъго щал чагӀи ругелали бихьизабулеб моцӀха. Рамазан моцӀалда жанир нилъ радакье, доб тагьажуд базе кколеб заманаялъ сухӀуралде кваназеги рахъуна. Рамазан моцӀалда жаниб нилъ радал къаси жамагӀат какде хьвадизеги регӀула. Рамазан моцӀалда жаниб нилъеда Къуръан цӀализе, лъугьин гьабизеги кӀола, заманги батула. Рамазан моцӀалда жаниб хӀалтӀи кӀиабилеб планалдеги рехун гӀибадат цебе ккезабизеги нилъеда кӀола. Рамазан моцӀалда жаниб нилъеца нилъедаго хӀал кӀвараб лъикӀлъи цебе ккезабизе хӀаракат бахъула. Доб нилъеца гьабулеб хӀалтӀи нахъе бахъула. Гьединго Рамазан моцӀалда жаниб нилъеда бихьана, нилъеда кӀолел руго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее суннатлъун лъурал суннатал кӀалал кквезеха, анкьида жаниб кӀиго кӀал. Доб Рамазан моцӀ гьечӀеб мехалъ нилъер щиб букӀунеб, вала дун свакан вугоха, вала цо дагьав унтун вуго. Чанги унтарал чагӀацаги кӀалал кколаха нилъеда лъала Рамазан моцӀалъ. Заман гӀоларо, хӀалтӀи буго, нилъеца доб гӀибадат гӀаксалда кӀиабилеб планалда рехула Рамазан моцӀ гуреб мехалъха. Рамазан моцӀалъ тӀоцебесеб планалда рехула. Гьелъ Рамазан моцӀ бищун тӀоцебесеб иргаялда босанани, нилъеца пикру гьабунани, Рамазан моцӀ буго хӀакъикъаталда мунго щив чи вугевали дуда бичӀчӀинабулеб моцӀха. Дуда гьабизе кӀолебги, амма дуца гьабичӀогон толебги жоялъул. Гьеле гьелъул пикру гьабунахъа, кутакалда нилъего хӀисаб-суал гьабизе кӀолеб моцӀ буго Рамазан моцӀха. Гьанже Рамазан моцӀалдаса хадуб нилъер гьарулел рукӀараб гӀибадат-гӀамал Рамазан моцӀалда цебе букӀаралдаса нилъер кутакалда лъикӀго букӀине ккола. Щай? Нилъеда уже бихьун буго нилъеда гьабизе кӀолеблъи. Гьабизе кӀолеблъиги бихьун гьабичӀогон те, гьеб уже гӀакълу бугев чи гуроха. Гьев диналъул кӀвар бугев чи гуро. Гьелъ нилъеца жакъа бицине буго, бищун нилъер диналда жаниб кӀварги жиндие кьолеб, нилъеца хасго Рамазан моцӀалда бищун гӀемераб гьабураб пишаги батила гьаб. Рамазан моцӀ щвезегӀанги нилъеца гьабулеб букӀараб, Рамазан моцӀ щун хадусалалъги нилъеца жиб хвезегӀан гьабизеги бугеб, нилъеда гьабизе жиб тӀадалъунги Аллагьас гьабун бугеб пиша. Гьеб пиша нилъеца цӀуниялдалъун Аллагьасул рахъалдасан нилъее цӀуни щолеб, гьеб пиша нилъеца чӀунтизе гьабиялдалъун Аллагьас нилъ чӀунтизеги гьарулеб пишаха. Гьанже цо пиша дагьаб лъикӀ ракӀалда чӀезе, цо дагьаб лъикӀ бербалай гьелдехун букӀине цо къиса бицине бокьун буго. Гъоб къиса рагӀун хадусалалъги нилъер гьале гьаб гьабулеб пишаялдехун бербалагьи бокьарав чиясул хисизе ккола. ХӀакъикъаталда нилъер камилго гьабун Аллагьасда нилъ божулел чагӀи, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, рагӀабада божулел нилъ, гьаб къиса рагӀун хадуса хисичӀон чи хутӀилароха. Гьанже аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хадув вукӀанила как балев цо гӀолохъанав ансариявха, гӀолохъанав васха. Гьагъав гӀолохъанав васас гӀемерал мунагьал гьарулаанила, хӀатта бугохъан гъосила гьабичӀеб мунагь толароанила абун. Гьединав гӀолохъанав вас вукӀун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хадуб как бала. Гьанже аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, рехсола гъо гӀолохъанчиха, гъос гьади-гьадинал мунагьалги гьарулев пуланав-пуланав чи вукӀу дуда хадуб как балев абунха. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кьураб жавабалъул хал гьабе, нилъецаго кин кьезе букӀарабги хал гьабе, нилъеца щибаб хӀадисалдаса дарс босе ккола. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, додинги гьабун досие гӀолохъанчиясул бицун рачӀараб мехалъ, аварагас абичӀо: «Гьа, гьев чорок вуго, нахъегӀан тезе ккола, гьев чи рикӀкӀад гьаве, гьев чи хӀалихьат вуго, гьев чи пуланав вуго, гьев чи пуланав вуго». Жакъа нилъ бокьарасе аскӀове рачӀаранани, нилъго мунагьалде гӀажаиблъинахъ, ва гьеб жо кинав гьев чияс абулеб гьеб жо? Гьев чи рикӀкӀад тезе кколев абула нилъеца. Амма аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединаб жо абичӀо. Гьагъадинал мунагьада гъорлъ ругел чагӀазе аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рехсана цо дару. Жакъа нилъер жо-жо чиги вуго гъодинал мунагьада гъорлъха. Нилъер мунагь кколарев чи жакъа гьечӀо. Бищун бигьаяб босани, гӀемер бицунеб жоги буго гьаб, гъибат босана хъаха. Жакъа нилъер тӀокӀаб мунагьал рикӀкӀинчӀонани, гьеб гъибатги нилъ Аллагьас жужахӀалъув рехиялъе гӀела. ТӀокӀаб мунагь рикӀкӀинчӀонигиха. Гьеле гьединаб хӀинкъиялда ругел чагӀи руго нилъха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъадин мунагьалъ ругев чиясе рехсараб дару буго: «Инна салатагьу сатангьагьу явман». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рехсараб даруялъул пикру гьабе. ХӀакълъунго гьесул какалъ цо къоялъ гьев гьел мунагьадаса нахъе къанчӀезавулила. Гьаб гьанже нилъеца щибаб къоялъ щуго нухалъ бищун дагьаб босанани, цохӀо фаризаял какал росанани, нилъеца щуго къоялъ балеб жо буго как. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, какалъ гьев цо къоялъ гьел мунагьадаса нахъе къанчӀезавулила. Гьанже хадубги асхӀабзабаца бицунеб буго, гӀемер заманго инчӀила дов гӀолохъанав чиги хисанила, дос тавбуги гьабунила, досул хӀалги лъикӀлъанила. Хадубги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила, жиндица нужеде абичӀищила, гьев гьесул какалъ цо къоялъ гьел мунагьадаса нахъе къанчӀезавулила абун. Ай, нилъеда гьаниса бичӀчӀине кколеб жо буго, кинаб мунагьалда гъорлъ чи вугонаниги, кигӀан кӀудияб къварилъи захӀмалъиялда чи вугонаниги, кигӀан кӀудияб хӀалтӀуялда чи вугонаниги, щиб бакӀалъе чи ккананиги, чиясе как тезе ихтияр гьечӀо. Гъов чияс как базе ккола, гъов как балеб бугонани, гъов чиясул ишги лъикӀуна, гъос как балареб бугонани, как чӀунтизе толеб бугонани, Аллагьас гъов чиясул ишги чӀунтизабуна. Гьеле гьединаб кӀвар бугеб жо буго нилъер какха. ХӀакъикъаталда босани нилъеда лъала доб исламалъул рукнаби рикӀкӀунаго, тӀоцебе шагьадат битӀи, кӀиабилеб как буго нилъер. КӀиабилеб бакӀалъ буго как. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир хӀакъалъулъги абураб, как бугел гьеб диналъул хӀуби. Гьанже хӀуби гьечӀонахъа, нилъер бокьараб, бараб рукъ, машгид хӀуби гьечӀони жагъаллъулаго. Гьагъаб как нилъеца танани, какие нилъеца кколеб кӀвар кьолеб гьечӀонани, нилъер доб динги мун гӀумру къоялъ цадахъ кьолев чи вугонани, дур динги жагъаллъула. Къиямасеб къоялъ хӀисаб-суал гьабулаго, бищун тӀоцебе хӀисаб-суал жиндихъ гьабизе бугеб жо бугила как. Лагъасе цӀехезе бугила какил бищун тӀоцебе. Гьадаб какил хӀисаб-суал чиясул лъикӀ анани, хутӀарабщинаб хӀисаб-суалги досул лъикӀине бугила. Амма гьагъаб какил хӀисаб-суал чиясул квеш анани, досул цоги пишаби лъикӀ ругонаниги, цоги гӀамалал лъикӀ ругонаниги, гьагъал гӀамалалги квеш ине ругила. Какха, какил бугеб кӀвар балай нуж. Гьелъ как абураб жо нилъеда гьеб ГӀицӀаб цо гӀадатлъун бихьизе бегьуларо. РачӀана, квера рорхана, ана, лъана, гьелдалъун бихьизе бегьуларо. Как абураб жо нилъеда бихьизе бегьуларо, цо хӀалтӀиги гьабун, хадуб базе бугеб жолъун. Как абураб жо бихьизе бегьуларо, свакараб мехалъ, цо свак нахъе индал базейилаги абун бугеб жолъун бихьизе бегьуларо. Гьединаб кутакалда кӀварги бугеб, жиб тезе ихтиярги гьечӀеб жо. Нилъер букӀуна цо дагьаб чиясул къаркъала унтула, цо дагьаб цо грипп щваниги, бетӀер унтананиги, жо унтунгила ханчи, цо сахлъарого баларищила как. Нилъер букӀуна, цоялъуре инар рукӀуна, яги цо хӀалтӀи абула букӀуна. Гьаб цо хӀалтӀи бугила даб гӀемер хаб, лъугьарабго цо гӀужда ккелеб батилила абула нилъеца гъоб как. Гъо гӀужда ккелеги кколареб гъобха. Гъоб лъачӀого борчӀунги ккун батула гъоб. Как абураб жо нилъеда бичӀчӀине кигӀан гъоб нилъехъа шаргӀалъ тӀалаб гьабула бугеб. Какие чуризе кӀоларев чи вугонани, квер борхизе кӀоларев чи вугонани, цоги чияс чуризе ккола гъосул какие. Гьединаб кӀвар буго какил. Чиясда вахъун чӀезе кӀолареб бугонани, гъос гӀодов чӀун балагъо, гӀодов чӀун базе кӀолареб бугонани, гъос вегун базе кколагъо. Гъолъул къагӀида буго, бищун ахирисеб буго, чиясда кин букӀананиги лугбудалъун щуризе кӀола гьечӀо, кверал рагъа раккарзаризе кӀола гьечӀо. Гьал беразул кьенсерал гьенкьезарун гьагъадинги как базе ккола гъос. Гъодинги кӀолеб гьечӀунани, гъос как бала вугесул хиял гьабизе ккола, пикрабадалъун базе ккола гъос. Гьедин кӀвар бугеб жо буго какха. Гьелцинги как буго нилъер, нилъ гьединги гьабун нилъеца аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеде малъухъе как балеб бугонани, кигӀан кӀудияб мунагь нилъ гьабула ругонаниги, нилъер какалъ хисизе гьарула. ГьаричӀогон толаро. Щай? Аллагьасул аятги бугелъул, Аллагьас Къуръаналда абула буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». ХӀакълъунго, Аллагьас просто какалъ абулечӀо, хӀакълъунго какалъ. Чи кколеб хӀалалда Аллагьас аварагасде, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеде малъараб къагӀидалда как балеб буго нахъа, гьагъаб какалъ чи къабихӀаб, нахъегӀанаб пиша гьабиялдасаги, мункараб, гьукъараб пиша гьабиялдасаги цӀунулила абула буго Аллагьас. Гьелцинги нилъеца как цӀакъ мухӀкан гьабун базе ккола. Нилъеда бичӀчӀине ккола, гьаниреги рачӀун, гьанире гуро хавше рокъор ругонаниги, бокьараб бакӀалъ нилъер букӀуна. Как балеб мехалъ, Аллагьу акбар абула, алхӀамд лъугӀиналдего рукугӀалде уна, рукугӀалде щвелелдего рахъуна, суждаялде щвелелде гъораса рахъуна, гьадинги гьаб реке-рекерун бала какха. Гьеле гьединаб как ХӀасанидасанги Къатадидасанги, радияллагьу гӀангьума, бицараб буго: «من لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر فصلاته وبال عليه». Щив чи вугонанигила, жиндир какалъ жив къабихӀаб, нахъегӀанаб пиша гьабиялдасаги, мункараб, гьукъараб жо гьабиялдасаги цӀунчӀеб, гьеб как гьев чиясе балагьлъун бугила. ХӀисаб гьабухъе, гӀибадат балагьлъун ккола буго чияс. Щай? Доб гӀибадат балъаргъиналъухъ. Чан чияс ракӀалде ккезе бегьила, гьанчи балагьлъун батани байчӀогон, байчӀогон толаро гъоб. БайчӀогон тани гъоб дуе 10 нухалъ балагь буго гъоб. Гьаб байчӀогон тезе бицунеб хабар гуро, бала бугеб мухӀкан гьабизе бицунебги хабар буго гьаб. Щайин абун нилъеда лъала гуро, къиямасеб къоялъ нилъеца кколеб хӀалалда фарзги тӀобазе гьабичӀогон, кколеб хӀалалда суннатги тӀобазе гьабичӀогон бараб как, къиямасеб къоялъ жемизеги жемун чиясул гьурмада кьабулила доб как. ХӀисаб гьабеха, нилъеца хӀузуралда бала гьечӀеб какил нилъее бугеб къварилъи, захӀмалъи. Гьелцинги гьаб цебе бицараб жоялда тӀад цодал ургъараб мехалъ, цодалго гуро, лъикӀ ургъизе кколалда тӀадха. Щайин абуни, как буго нилъеца цебе абухъе, суннатал ралев чиясул рикӀкӀинчӀогонха, фаризаяб как буго щуго нухалъ, щияб къо щущуналда балеб жо. Гъоб щуго нухалъ доб как дуе рахӀматлъунищ бугеб, гъоб щуго нухалъ балеб как дуе къиямасеб къоялда дуца жаваб кьезе кколеб, дур гьурмалъ кьабулеб жойищ бугеб абун нилъ ургъизе ккола. Гьединги гьаб ургъараб мехалъ, дирго хӀал хал гьабунаха, нужецаги бокьарас хал гьабе, кутакалда хӀинкъараб хӀал бугоха. Щайин абунани, 10 соналъги как бала нилъеца, баларищха, алхӀамдулиллагь. 10 сон, 20 сон, 30 сон, 40 соналъги как бала. Нилъее дол аяталдалъунги хӀадисалдалъунги цебе бицана нилъеца, дов Къатадатил, радияллагьу гӀангьу, рагӀиялдасаги нилъеца бицана, как балеб бугони, какалъ чи хисизе гьавизе ккола. Кколеб хӀалда как балеб бугони, хисав чӀун толаро дов. Гьабго щинаб соналъ как балеб мехалъ. Цо цере нилъер хӀатта гъурей асхӀабзабазул заманалде инчӀонанигиха. Гьале гьадал церегӀан хварал чӀахӀиял чагӀи гъозул букӀараб заманалъул халги гьабунани, гьанже бугеб заманалъул халги гьабунани, какалъ щив хисизе гьавурав? Гъозулъ букӀана гъоб вацлъиги букӀана, цоцазехун ракӀ лъикӀлъиги букӀана, цоцазул тӀалаб гьабиги букӀана, цоцае рокьиги букӀана, жакъа гъоб ракӀ лъикӀлъи бугищ цоцадехун? Жакъа вац вацасулъ рагъула. МухӀкан гьабун гъоб как балеб букӀарабани кӀиявго вацас, Аллагьас Къуръаналда абулеб бугелъул: «Инна салата», хӀакълъунго доб какалъ чи хисизе гьавула. Вац вацасулъ къабихӀаб жо гурищ? КъабихӀаб гури, мункараб жо гурищ гьеб? Аллагьас гьукъараб. Нилъер цоцадехун ракӀ лъикӀлъулищ бугеб, цоцазул тӀалабищ цӀикӀкӀунаб бугеб, цоцадехун гьабулеб сабруищ цӀикӀкӀунаб бугеб, цинги гьелъул ургъел гьабизе ккола нилъецаха. ГьечӀелъул гъодин, нилъер къо бахъанагӀан цо жо, цо квешаб рахъалъехун, цоцадехун бербалагьиго цо квешаб рахъалдехун инаб буго. А какалъ хисизазе кколила абулаб буго. Гьа, хисизазе ккола руго. Гъоб тӀад лъурав Аллагьас абулаб буго нилъеда хисизе гьаризе ккола, ле, мун какалъ хисизавизе ккола. Хисизе гьавула гьечӀеб мехалъ, доб ишкал лъилъха бугеб? Аллагьас абураб рагӀи гьересилъун букӀунаро, гьединаб игӀтикъад бугев чиги капурлъула, Аллагьас гьелдаса цӀуниги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб жо, гьебги чӀванкъотӀараб, битӀараб жо буго. Гьеб мехалъ ишкал баккана нилъедаго гъорлъ. Ишкал баккана нилъеца как гӀибадатлъун гуреб, гӀадатлъун ккураб мехалъ баккана ишкал. Нилъеца как гӀибадатлъун гуреб, гӀадатлъун ккураб мехалъ. Как ахӀараб мехалъ нилъ рун руго, роботал гӀадинанги абун как ахӀарабго, об гӀужда балев чиясгиха. Хехабун какиги чурула, рекерухъе Аллагьу акбаралги абула, рортан хъула лъан. Как гъолалъун тӀобарабила ккун буго. ГӀибадатги гӀадатги батӀа-батӀа жо. ГӀибадаталда Аллагьасе кколеб хӀалалда бараб дуца какги, цинги дуца дуего гӀадамаца балаб букӀиналъ, цинги цо базе кколила абураб жо рагӀиналъ, цо тӀадаб букӀиналъ балеб какги батӀа-батӀаб асар букӀуналъул. Гьеб буго нилъер тӀоцебесеб бугеб ишкалха. Хадуб, щай гъоб дица абулабги, нилъер гъоб гӀибадат гӀадатлъун сверун бугилан абунха. Нилъ какилъ рахъун чӀараб мехалъ, бищун нилъеего, нилъелъго пикру гьабизе босараб мехалъха. Нилъеца абула как бугила Аллагьгун кӀалъай. ГьечӀищха? Аллагьгун кӀалъазе рахъун чӀараб мехалъ. Мун Аллагьасда цеве чӀараб мехалъ, хӀакъикъаталда дур ракӀ киб чӀолеб? ХӀакъикъаталда ракӀ чӀола нилъер, цо хӀалтӀи бугесул хӀалтӀуда чӀола гъоб ракӀ, цӀали бугесул цӀалуда чӀола гъоб ракӀ, цо рокъоб ишкал бугесул гъоб рокъоб бугеб ишкалалда чӀола ракӀ. Цояв вокьулев вугони, гъов вокьулесда чӀола, йокьулев вугони, йокьулесда чӀола гъоб ракӀ. Гъоб ракӀ Аллагьасда цебе букӀунарелъул. Как буго Аллагьгун кӀалъай. Мисалалъе, ХӀамза-хӀажиде кӀалъала вуго, дун цоги чиясул ургъула вуго, или гьав кӀалъалаги тун, дун гъова вугев, нахъа вугев цо чигун кӀалъала вуго. Гьеб жо дица ХӀамза-хӀажидехун кӀалъай кколищ? Гьеб буго ХӀамза-хӀажидехун кӀалъай гьабиларелъул сурат, кӀалъай гуро, просто сурат буго гъоба, кӀалъала вугила абу. Гьелдаги хадуб, нилъеца абула, Аллагьу акбар абуларищха, как бухьунеб мехалъ бищун тӀоцебе нилъеца Аллагьу акбар абула. Аллагьу акбаралъул магӀна буго, Аллагь кӀудияв ТӀадегӀанав вуго. Амма кӀудияв ТӀадегӀанав Аллагьасда цере чӀаразул сипат-сурат букӀунищ нилъер? Гъобго рекӀел хал гьабе нилъеца. РекӀел хал гьабичӀунанигиха, как балеб мехалъ, Аллагьу акбар, Аллагь кӀудияв ТӀадегӀанав вуго абун, Аллагьасда цере кӀалъазе чӀараб мехалъ, нилъер къаркъалалда тӀад нилъеца хасичӀеб лагаги хутӀуларо, гьакӀкӀачӀеб кӀалги хутӀуларо нилъер, бер балагьичӀеб бакӀги хутӀуларо. ГӀемераб нилъер жагъаллъи букӀун, амма хӀакъикъаталда дов ТӀадегӀанав Аллагьасда цеве жив чӀун вуго абураб пикру чиясул бугонани, гьебгощинаб кколаребища гьабизе рес букӀунищ чияс? БукӀунарелъулха. Нилъеца цо бачине рекъараб гьечӀониги, цо бичӀчӀиналъе бачинаха. ХӀанчи мисалалъе бокьарав цо кӀудияв гӀалимчиясде аскӀоре нилъ рачанаха. Гьадиланги абун доса цере чӀарал доре гъуре щуруларо нилъ. Нилъ гьанир рахъ-рахъалъе ралагьуларо, нилъер бетӀерги букӀун гӀодобеги къулун. Гъо гӀалимчиясда цебе цо, нилъеца цо лъайчӀогон цо жо абилебила, гъодин хӀинкъун гьагъасде вниманиеги гьабун рукӀуна нилъха. Ма, гӀалимчиги вижарав, аварагзабиги, гӀалайгьимуссалам, рижарав, дуниялго халкъго бижарав, Аллагьасда цере чӀараб мехалъ, нилъеца ккечӀебщинаб пишаби гьабулеб мехалъ, Аллагьасда цеве дун чӀунгилан абураб жо кьолищ? Гьединго суждаялде араб мехалъ, нилъер цо цебе рехсовухъе, суждаялде щоледе рахъуна гъураса. Суждаялде щоледе гъураса рахъуна нилъ. ГӀемерал чи вуго гьединалха. Гьаниб как балеб мехалъ хал гьабунанигицин, жамагӀат как гуро дица абулеб. ЖамагӀат как балго имамасда цеве ккани как холелъулха. Нужеца нужерго хал гьабе рокъобха. Бищун дагьаб нилъее цӀализе бихьизабураб лъабго тасбихӀ. Цо дагьаб махражалда цӀалулев, махражалда гуро, цо дагьаб эркен цӀалулев чи ккананигицин, гъосда тӀасанги гӀемераб хабар биччала. Эв чи как халат гьабулев чила тӀокӀав цеве виччазего бегьиларила. ГӀемераб жо бицуна нилъеца. Бугеб жо буго гьебха, нойдаги гьеб лъалеб, дидаса лъикӀ лъала нужеда гьеб жо, гьеб гьедин букӀин. Гьеб буго бищун дагьаб лъабго нухалъ тасбихӀ цӀалулеб заманха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, суждаялъул хӀакъалъулъ щиб абураб? Бищунго лагъ Аллагьасде гӀагараб замана бугила лагъас сужда гьабураб заман. Суждаялда лагъ вугеб заман, гьеб бугила бищунго Аллагьасде лагъ гӀагараб заман. Хадуб аварагас амру абула буго: «فأكثروا الدعاء», гьеб суждаялда дугӀаби гӀемер гьарейилан. ЖамагӀат как балеб мехалъ, лъабгоялдаса тӀаде абизе имамасе лъикӀаб гьечӀо, кинабго жамагӀат рази гьечӀонахъаха, тасбихӀ буго дица абулеб. Живго чияс как балеб мехалъ, лъабидаса цӀикӀкӀунги абизе бегьула. Жеги гьелдасаги тӀаде гъура цӀалулел аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рачӀарал дугӀабиги руго. Жакъа гъол нилъеца киб цӀалулеб? Чан чияс цӀалулеб? ЦӀалулев чи ратила цо кӀиго ватанги, лъабго ватангиха. Чанго азарго чиясул рокьов кӀиго-лъабго чи дагьавгоха. Гьелцинги гьединал кантӀизаризе кканахъа, бицине ккананиги, нилъер какил жагъаллъиги жакъа бугин, гӀемераб жагъаллъи буго. Гьелъ, диналъул вацал, как балелде цебе нилъее бищун рекъараб буго, нилъеца цебе абухъеха, как абураб жо гуро, просто вачӀана гӀицӀго чи гьанив вообще рокъовгиха, Аллагьу акбарги абуна гъос, гъо бизнесалдаги вукӀана гъо какилъ, цоясул кьабиги кьабуна гъос, цоялго некъелги абуна гъос, гъоб какида жаниб, гьеб жо как гуро. Гьеб буго какил сурат. Как буго нилъеца аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, малъараб къагӀидаялда хӀузурги хушугӀ, Аллагьасукьаги хӀинкъун, Аллагьасда цере нилъ ругеб киниги, киналниги фаризаял жал, суннатал жал камилги гьарун бараб как, гьеле гьеб буго как. Гьелцинги бищун тӀоцебесеб иргаялда нилъеца доб какилъ чӀараб мехалъ, нилъер пикру букӀине ккола, просто нилъ как баларого абураб пикру гуро, гьеб пикру гӀоларо. Нилъер пикру букӀине ккола, нилъ лъида цере чӀола ругел. Нилъеца доб как балаго хитӀаб, кӀалъай лъидехун гьабула бугев. Нилъ жинда цере чӀола вугесул тӀадегӀанлъиги бичӀчӀун, гьагъадин лъугьине ккола какилъ. Доб нилъеца как балелде цебе «Къул агӀузу бираббин насги» цӀалула, «Аманту биллагьги» цӀалула, истигъфарги цӀалула, дол щибизе ругел жо? ГӀемерал чияс кӀварги кьоларо гьедин. Гьагъал руго нилъецаго гьаб дуниялалъул бугел пикраби нахъе рехизе, какде нилъ хӀадур гьаризе цӀалулел жал руго. Нилъ какде хӀадур гьаризе, хӀузуралде какде лъугьинеха. Гьединго цоги кутакалда кӀвар бугеб жо буго. Нилъеца доб как балеб мехалъ, какил магӀна лъазабизе ккола нилъеца. Щай доб Аллагьги какил магӀна лъазабизе кколеб абулеб жо? ГьанчӀо мисалалъе босани, цо бачине рекъарабго гьечӀунанигиха, какде бачӀунебго гьечӀониги, цо мисал бачина, гьаниве цевеги вахъун, дир бакӀалда жакъа гьаниве цевеги вахъун, цо английский мацӀалъ цо кӀалъарани щиб абулеб букӀараб нойца? Нойда жо бичӀчӀунеб букӀанилъул. Дидаги бичӀчӀунеб букӀинчӀо, дида английский мацӀ лъаларо. Цо турецкий мацӀалъ кӀалъарани, гьебги бичӀчӀунеб букӀинчӀо. Даже вахъун цо чачанал кӀалъарани, гьебги бичӀчӀунеб букӀинчӀо нилъеда. Нилъеда мацӀ лъаларелъул. Нилъее гъос бицунеб жоялъул кӀварги букӀунеб букӀинчӀо. Нилъее гъолъул кидаго гъо бицун лъугьинадан ургъел букӀуна нилъеда. Гьелъ нилъеца, гьаб нилъеца балеб какил хӀузур нилъее цӀикӀкӀине бокьун батанани, нилъеца щиб цӀалула бугеб нилъеда бичӀчӀине ккола. Бокьарав чиясул, кӀудияв инсул яги кӀудияй эбелалъул рокъоб нужеда батила гӀажам тӀахьал. Гьеб гӀажам тӀахьада жаниб какил хъвалеб бакӀ гьечӀогун букӀунаро. Бокьараб какил хъвалеб бакӀалда нужеда батила алхӀамалъулги атахӀияталъулги магӀна. Гьеб буго минимальный нойда гъоба батулебха, бищун дагьаб нойда. ГӀемерисеб бакӀалъ букӀуна тӀубанго сахаб какил магӀна хъван букӀуна гъоба. Гъоб щай хъвалеб? Гъоб алхӀамги атахӀиятуги цӀалулеб мехалъ, дуца цӀалула бугеб жоялъул пикру дуца гьабураб мехалъ, гъоле гъоб буго дуе хӀузур кьолеб жо. Гьеле гьелъ кьола дуе хӀузурги, гьелъ дур пикруги цоиде гьабула. Щайин абунани, доб хӀадисги гьечӀищха, лагъасе какалда жанисан Аллагьас рикӀкӀунеб, Аллагьас хъвалеб жого бугила, доб лагъасда бичӀчӀараб жо. Ай, бичӀчӀараб абурабха досул хӀузур бугеб жо. КигӀансеб какилъ, кигӀансеб бутӀаялъ гъо чиясул хӀузур букӀун батанаги, гьагъаб хӀузур бугебгӀансеб жо бугила Аллагьас къабул гьабулеб жоха. Гьелъ нилъер какда жаниб хӀузур букӀин гьеб буго кутакалда нилъее къваригӀараб. Гьанже цо ахирисебги доб какил хӀузур нилъер цӀикӀкӀинабулеб жо буго, доб как балеб мехалъ нилъеца доб как базе, нилъер доб как бугин ахирисеб какила абураб пикруялда. Гьаб жинца балеб как буго ахирисеб как. Гьеле гьединаб пикруялда базе лъикӀаб буго нилъее доб как. Щайин абунани цере, дол гӀибадаталъул агьлуялъул хъвараб бакӀ, дол гӀибадат гьабулел чагӀазул хъвараб бакӀ, чӀахӀиял гӀалимзабазулги, даже гӀалимзаби гурелги гӀадатиял цо-цо гӀадамазулги хъвараб мехалъ, какие заман щвараб мехалъ, чи тӀуртӀудулаанила. Уже Аллагьасда цеве живго чӀезе вугеб, лъида цеве чӀезе вугебгилан хӀинкъиялъ. Доб кколеб къагӀидалда базе кӀвеладай, кӀвелародай, бан лъугьинадай, лъугьинародай, жинде тӀадегӀанлъи, кӀодолъиги жиндие бугев Аллагьасда цеве, дов жиндир мунагьалдалъун жив кин досда цеве чӀелев абун, тӀуртӀудулаанила, чанги чи лъалудаса унаанила. Гьеле гьединаб жо буго доб ахирисеб как нилъеца пикру гьабунани, гьанже бокьарав чи унтараб мехалъ щиб букӀунеб досул? Бокьарав чи унтараб мехалъ досул сразуго букӀуна досул рекӀелъ Аллагь. Бокьарав унтарав чи вугонани, досул пикру букӀуна цо мунагьадасан тавба гьабун лъугьинегӀан хвезегӀаги холаригӀанищила абунха. Додинаб, дов унтарав, хвалда вугев чиясул пикрабада нилъеца как банахъа, доб какил нилъер хӀузур гьечӀого букӀинищха? Гьелъ, диналъул вацал, Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьеб диналъул хӀубилъун бугеб как камилалдасаги камилаб къагӀидаялда базе, цинги гьелъул пикруги гьабизе, гьелъулъ хӀузурги цӀунизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.